اجينا لل kidney اللي هو renal artery، left و right renal artery. ومن ال inferior vena cava راح تجينا ال vein ات، يعني تطلع من ال kidney تروح تصب ال inferior vena cava اللي همات renal vein، renal vein، renal artery. من ال renal artery تطلع branch ات لل renal adrenal gland او suprarenal gland. هنا راح نشوف هذا ال kidney، راح نشوف فيها cortex، medulla. هنا هاي بين ال pyramids يسموها column. راح نشوف ال minor calyx وال major calyx، بس ما واضحة. هنا هذا ال renal pelvis. نشوف ال arterial supply ما واضحة هنا. اول ما يطب ال renal artery، lobar artery، يصير بين ال pyramids interlobar artery. من يلتف داير ما يدور ال pyramids يصير arcuate artery. من ال arcuate راح تطلع هاي ال branch ات الصغار بال cortex اللي هي intralobular arteries. هاي ureters، ureters. هنا هاي ال bifurcation مالت ال abdominal aorta، common iliac artery، وهاي common iliac vein همات. ما.